Tunin jong thusim khat ana ngaikhom kit utin, tunia in sei diu chu ahi ahile, thilha thusim mama khat tunin jong ana sei kit utin, tun thusim chu pan taute. Kho khat na hin pasal mi khat aumin, ama hi gamleng thanom ji ahin, nikhat hi gamleng dingin akisaboi cheh cheh in, athil ho chu akigot tup in, nilhah lang nilhum ding kon ahin, a in mun chu dalhan gamleng dingin akipatdoh tan ahi. Ama hi mi hangsan ahin, gamleng ding jong ahi jeh in, chuni jong chu gamleng dingin akigot in, alunga lungmohna imacha beihel in, kipah tah in ahungin, hitichun ahung hungin, lampi in ahung hungin ahi ahile, vadung khat, neo khat, vadung neo khat pal ding ahung um tan, chulai a lampi hin jotna chun. Hiche vadung neo chu ahin pal na chun, ama jong imacha ve sese louvin, tichun nomtah in ache in, vadung neo chu ahin galkai phat na chun, alungsunga hin, phat chomkhat ache jouvin alungsunga hin ipi bang khat ahung ging, alungmoh tobang khat ahung umin, alungsunga chun hitin ahung kisei sei jeng tan. In langin kile tan, tuni hi navangset ni hiding ahi, tin alungsunga chun ahung kisei sei jeng tan, hinlah aman ima agelkhoh pon, hitichun ache ding chu akiche che jengin, phat chomkhat jou phat na hin, nilhum ding kon ahin, gammang khat galhumin, hiche gammang chu avetna le sakeng nung ho dimset amu phat na chun, hiche lai vel lah a thingphung khat in akaldoh in, chulai chun sa chang dingin akigo tan ahi. Hitichun ama jong thingphung in tona ding ho akisemin, sa achang tan, sa hung ding chu angah pan tan ahi ama jong. Hitia anga jing lai chun phat chomkhat jou hin, sa akom vel a hung lhai lele kit ajah in, ama jong, tuni vang sa kakap ding ahi, atin, akipah in, ameithal chu akikap in, torch toh chun asim beh in, sa hungna lang chu akho tan ahile, kidangsan in sa tamtah ajen ahungin, hiche ho lah chun alen pen khat atin, hoitah in aholin, akap in ahile, apeh pen chun vangphat umtah in akileh lhu jeng tan, ama jong akitai val in, akumin, asakapna lang chu agave in ahile, asakap chu ana um tapon, ama jong akom vel lah ho chu ahol lele in, gam lah ahi jeh in chun nangboh lah atamin, hiche ho lah jong chu muntin gamtin aphetna ahol vang chun amu mong mong tapon. Chuphat na chun ama jong alung hung dongin, asachanna thingphung lang chun kile kit in, asachanna thingphunga kona chun asakapna lang chu aga ve in ahile, thingphunga kona avet phat na chun asakap chu amu kit in, akum lhah in, asakapna lang chu ajon in, agahol kit in ahile, amu kit pon. Hitichun thumvei lang thingphung in ahung kaldoh in ave kit in ahile, thingphunga kona avet le um jia, akop lhun teng le um kit ji lou, hiti chun ama alungdong tan. Chuphat in thingphung chung chun amo to den tan ahile, hitia thingphunga ato to pet na chun, atouna thingphung chu ahung kihot in, mi ahung kal bang khun ahen. Hinlah mihem in atouna thingphung aga hol long ding chu thil hithei lou tah ahin, ajeh chu atouna thingphung chu len ahin. Hiti chun ama jong alungdong in, hui in ahol long ahi ti ding lah, hui jong ima anung kit pon. Hiti chun ama jong lungdong tah in atouvin, hitia ato jing lai chun akom vel a chun naosen ho kap u le, naosen ho kap le mipi ho acho le lut gin tabang, mi tamtah acho le lut gin tabang hon jeh in mi ho chun hiti hin asei dan in jong gel uve. In achim e, in a kon chun hung doh loi uvin. Chapang mi themkhat in mi melhet lou hon ana that tai. Hung loi uvin gahol ute tin, ti tabang gin ho ajah in. Hiti chun akom vel lah chu acho lhai jeng in ahi. Ama jong tia nomtah thingphunga ato jing lai chun, atouna thingphunga chun ama koma dinga mi hung kaldoh bang khun ahen. Akihei lele in, ave lele in ahile, koima amu kit pon. Hinlah thingphunga chun mi hung kal gin bang khun ahe he jeng in. Hiti chun phat chomkhat phat in, ni chang chu thim in, chomkhat phat in, ama jong kihei lele in, ave lele in ahile, aning lang ga kihei a, akom chu ga vet na le, mit na jong mu ding nga kichat um tah mel khat in, mi khat ana tou in, ama chu ave in ahile, alu aum pon, avet vet na le, thilha ahi ahin het phat chun, ama jong aking val in, hiti chun thingphung a kon chun ahung kile lha tho tan. Vangphat um tah in hiche atouna thingphung chu asan behseh lou jeh in, anoi langa hampa sang tah tah nangboh ho um jeh in, vangphat um tah in ama chu akisukha behseh pon, hiti chun tol in achuh in, ama jong athilmu chu agel in, ipi ham tua kathilmu chu kidang tave atin, hiti chun lungdong tah in aum in, athilmu chu datmo na tamtah nei pum in agel in, chulai in kium sot sot le pha ponte atin, hiti chun athil ho chu akigot to in, in langa kile ding in ahung tan. Aumna thingphung chu dalhan in, in lang in ahung kile tan ahile, phat chomkhat pi ache jou jou hin, hiche lai asachanna thingphung mama chu apha kit jin, iti itin alungdong val in ama akile kit in, hoilang jot vang chun phat chomkhat ache jou teng, asachanna mun mama chu aga lhung kit ji thotho in, hiche phat na chun ama jong tol a chun atou lha in, tichun atou tou in, alungdong val tan, chuphat na chun taona akiman in, ama jong taona aman a, aman chai chai a chun, ahung mit ahin hah hah chun alungthim a hin, jet lang in che in ti tabang khun, ti tabang a kisei bang khun ahen, ama ading doh in, ajet lang chu ajon in che in ahile, phat chomkhat ache jou hin vangphat um tah in, hiche amasanga achedoh na chan tabang achedoh phat, ana chedoh phat na chun, hiche alhunna mun mama chu lhung talouvin, lampi lang chu ahin sohdoh tan. Chuphat chun ama jong akitai in, ahung hung in ahile, amasang langa mi khat che amu kit in, hiche chu koi ham tia phatea avet na ahile, thingphunga amu thilha chu ana hitan. Alu umlou chun ama lang ahung kihei a, ahin vet a, ahin vet na ahile ama chu akicha val in, hiti chun tol in alhu den tan. Chuphat na chun ama jong alung in agel in, taona kimanga iti kahi ti jing nalai ham, atin. Kei dinga jong Pathen umlou ngap ngap tan, atin. Ama jong akichat toh ahile, imacha gel sese lou in, tichun alung in agel tan ahile, anung langa kon a chun mi khat in alot ahin meh bang khun, khut vot lheh lhuh khat in alot ahin meh bang khun ahen. Hiche alot ahung kikhoi khoi na chun ama jong aking val in apeng in athimil tan ahi. Hiche athimil phat na chun amang tabang, atah tabang in mi khat hi vom le lut pum a hin lengtouna in atouvin. Hiche lengtouna amasanga chun ama ading in, atengle anung langa chun mipi tamtah aum in. Lengpa chun hitin ahin sei, tua imasang uva ding pa hi, mi nei mi gou, mi in suse le khosunga chapang ho thatna kingoh ahi jeh in, athemmona hoitam hetdoh ahitah jeh in, ama hi thi dingin thu katan lha tai, tin, tichun ahin sei tan ahile, mipa gamlengpa chu hiti lengpan ahin sei chu ajah phat chun ama jong alungdong val in, ipi kabol seh na, iti a, nakhosung uva kahung lut na, iti a mi katha kha ham, atin, tichun lungdong tah in asei in ahile, lengpa chun, namit sing in, atin, amit asing sah in ahile, amit asin, hiche mipa chun amit sin phat na chun, in a kona gamleng dinga ahung kipatdohna lang ho chu, a past life chu ahin mu tan. Ahung ahung in, vadung kom ahin phah chan gei jong chu ahin mu tan, alungmit in. Hiche vadung ahin phah phah chun, pat lah khat, lampi velou a ache jeh chun pat lah khat ahin chon sin, ahin chon kha in. Hiche pat lah a ahin chot khah phat na chun, mi hiche pat lah a chengte chu, naosen, achule achate, mi a imu, thilha imu ho chu mi themkhat achot lih, chulou tengle a in ho achot se, achotse tobang khun ahin mu tan. Chuphat na chun amit ahin hahdoh tan ahile, ama jong akisih in, lengpa koma chun, kahetlou ahi, nei ngaidam in atin. Ahithei ding ahile kathina a konin nei huhdoh in teitei in atin, tichun lengpa koma chun kisih in akap tan ahile, lengpa chun, thu kitansa hi avel a kitan kit lou ding ahi atin, asoh ho koma chun, puidoh in lang that ding tauvin atin, tichun thu apen ahile, asoh ho chun mi nga ha ahung lhai uvin, hiche mihempa chu aman uvin, hiche lengpa soh ho chu ivet na le vet ngam sansan in aumpon, mithisa ahilou ahile, agu kang keu loi, alu umlou loi, ajat jat na khun aum uvin, mipa chu tichun ahin kai uvin, mun khat in ahin pui uvin, mi li chun akhut akeng atu uvin, atin le mi khat in alu atu in, khatpa chun chem choi in alol chu sat tan ding tin chem chu ahin dom touvin ahile, ama jong chu hiche mi gamlengpa chun ama atha ding uva chem ahin dop tou chu amu phat na chun ama jong ahung kingval in ahung khang in ahile, buh sung khat in ana um in, hiche buh sunga ana um phat na chun pasal mi khat in ama chu ana jen lele in, ana meh lele in ahile, ama chu akicha val in, nei lha to, nei lha to, nei huhdoh teitei o, please, nei that hih o, atin, tichun asei tan ahile, mipa chun, bai, bai, ipi nasei ham, kei kibou chu, kei, kei, atin, tichun asein ahile, mipa chun akichat toh ahile, mi chom hisah nalai in, tichun chomkhat seh akiboi lhon in ahile, chomkhat jou phat in akho ho, aloi ho ahi chu ahet phat in ama alung ahung nom doh in, bai, kei jong gamleng a kahung le, ka gamlen petna, thingphung a katou petna, mi eu gin khat kahin jah in, hiche mi eu gin kajahna lang chu kahin del phei a le, nang nana hin, khoi helou in tol in nana imu in, ipi ipi ham, khon hetlou vang chun namu chu phun belbul ding, ipi nasei ham, inati ham, atin, mipa chun adong in ahile, hiche gamleng a hung aloipa chun tichu ahin sei phat na chun ama jong athilto ho chu abon in aseipeh in ahile, aloipa chun hiche thu ho chu ajah jah phat in, bai, hiche lai um sot lhon lou le, um sot lhon le phalou ding ahi, in lang kile tate atin, tichun in langa dingin aloipa chu ahin pui tan. Hiche in langa ahung kile lhon pet na jong chun, hiche aloipa chun ima ahetlou vangin, ama chun anunga min ahin jui a, chuteng le anungsang langa mi acho le lut gin ho chu aja jin, hinla aloipa chu kicha kha khante tin ima aseidoh ahipon, ama chu ima ahin lo sam lou jeh in chun ama jong kicha sasan in gei chu tichun ahin thoh lhung tan, in chu na anen aloipa toh chun ahung lhun lhon in, hitichun a insung miten hoiten phaten ajen uvin, hitichun akicholsah tauvin. Jana akichol pet na hin amang in, hiche gamlah langa lengpan atha dinga athu tan a, ama akaimang pen chu ahin mu kit tan amang in. Hiche mipan, thilhapa chun chem adop tou a alolsat tan ding tia aga dop tou pet laitah chu ahin mu in, hitia chem adop tou a aga sat got pet laitah chun amasang uva chun mi von kangli a kivon mi khat ahung um in, atin le chem jam khat ahin kichoi in, hiche von kangli a kivon pa chun that hih uvin atin, tichun ahin sei in ahile, hiche pa ahung hung a chun hiche von kang, avon a kivon mithi lha, thilha ho chu akicha soh kei uvin, hiche von kang kivon pa amu mu a chun, ama hin ka insung mite eithapi uva, kanei kagou ka in u jong eisuhsetpi u, hijeh a katha got hi neisuboi hih in atin, thilha hon von kang kivon pa koma chun asei in, von kang kivon pan aman ahetna abol jong ahipon, ahetlouva abol ahin, chuteng le nalengpa koma jong ngaidam athum ahin, ngaidam thum mihem, chule hetlouva thil kibol chu ngaidam thei ahi, nahon jong nangaidam diuva lha ahi, tin asei in ahile, hiche mithatna pang go thilha ho chu lunghang uvin, hiche von kang kivon pa toh chun kinel nel uvin ahile, tichun ahung kiboidoh tauvin, ahung kiboidoh phat ma chun akidel tauvin ahile, von kang kivon pan achemjam a chun hiche thilha chu asat chap tan, von kang kivon pa chu ahat jong ahat in, lel jong ahepon. Hiti chun thilha chu asat chap tan ahile, alangkhat a thilha dang ho chun hiche thu chu ajah phat in von kang kivon pa that ding chun alak lak in atam tam tah in ahung kon tauvin ahile, von kang kivon pa chu achangseh ahivang chun ahat in, hiti chun thilha ahung ho chu abon man ti chun asat chap in athat gam tan. Chomkhat phat in atha chai phat in chun ahung sese chu atha chai phat in mipa chu ahin puiyin, hungin ken in lang gei u hung that inge atin ti chun mihempa koma chun ahin seiyin, hiti chun ahin that tan. Lampi a chun mihempa chu ache masat sat in atin le ama anung in ache in, anunga ache jou nunga jong chun thilha ho jong chun hiche mihempa chu that ding ahi tin ti chun ahin del uvin, ahung that go jing tauvin ahile, von kang kivon pa chun ating doh in mihempa chu ahuhdoh doh jeng tan. Hiti chun in lhun gei chu ahin pui lhung tan. In ahung lhun lhun a, mihempa in ahung lhun lhun a, von kang kivon pa chu aman phat in ama chu ahung khangdoh in, agel gel a le ama chu ama kibolna ahi chu ahet phat in Pathen kom in akisih in, gamlah sunga boina kato pet na, kei dinga jong Pathen umlou ahitam tia kana seina ho chu nei ngaidam in tin ti chun ngaidam kithum in, chuphat in ama jong gamlah a kichat pet na apanpina thum chu Pathen in apanpi ahi chu ahin kihet tan. Dam le bitna in a aum thei phat in chu ama jong kipah in, hiche panpina chu ana thum hen lang, ana thum da hen lang, ana tao da le ahinkho chu thi ding ahitan. Hinlah Pathen songpuma panpina ana thum a, ana tao jeh in chun Pathen in jong ataona chu ahetpeh in ti chun ama vesui dingin Pathen in jong pan ahin lan, in gei damsel in ahin lhut in thusim akichai tai. Thusim hi na ngainom a le lungset in like, share, subscribe nei bolpeh in lang. Hiche thusim hi semthu ahin, hijongle semthu hijongle ikilna thei u chu, hoilai mun, kichatna mun hihen lang, vangsetna mun hijongle Pathen koma panpina ithum a le Pathen in panpi louvin eikoi poi, panpi ngaite panpi nom jing Pathen ahi ti chu ihet diuva kahin sei ahin. Thusim aban na ngah kit taute, thusim ngai jouse nachung uva kipana kahin phong e. Bye bye.